Usamljen stojim na pustom tlu jalove, neplodne livade. Prisjećam se. Vraćam se u mladalačke, bezbrižne dane. Uspomene izgledaju kao mutni potoci brujali. Srce mi je umorno, duša nespokojna, ali ja ni za čim baš nimalo ne žalim i ne žudim. Ukus mog sadašnjeg života nije kao nekad vanilom, cimetom i toplim mlekom začinjen. Sada je tvrd. Truo kao orahov plod, oporan i gorak rasplod. U vrtu mog sećanja sada gusti korov raste. Hladni, nemirni vetar snažno veje. Ne postoji više žar i vatra koja može život moj da ponovo rasplamsa i snažno, toplo da ga ugreje. Baš si smešan, živote moj. Izgledaš mi ko neko moranje. Smešan si kao lutke marionete čije konce neko drugi umjesto mene vuče, a ja igram i pevam po notama tvojim, dok me bolna osjećanja pritišću i muče. Tužno mi je gledati sve oko sebe, svu ljudsku bol i otvorene rane. Znam da su mi dani sve kraći i odbrojani, da će mi samo žalosne vrbe pred smrt otkriti pravu istinu i dugo otkrivanu tajnu. U starosti o ukusu života ne polemiše. Nisam u zabludi da će večno i postojano da stalno miriše. Ostaje mi da ovo malo preostalog života pijančim i bludničim, da svoju buntovničku dušu spokojno nahranim i smirim, da lagano sklopim oči, da zadnji put okusim život i lepo tvoje i nežno lice. Ljubavi, živote moje. Jedina moja iskrena uteho, neprežaljena nesretnice. Na kraju ove iskrene priče želim da ti u najvećoj radosti i sreći uživaš u lepoti i ukusu svog mladog života.